Vecinos, quisiera mandarles un ejemplo. Ahorita tengo música y aparte de una bocina un poquito fuerte. Son las 5 de la tarde y aparte estoy hablando fuerte, entonces el volumen se va subiendo, ¿no? Se suma todo. Tengo también aquí la lavadora. Aquí ya sube, ¿no? Entonces, ahí está. Ahorita terminó la canción. Ahorita va a empezar otra. Pero me voy a salir y ver si este mismo número como suena detrás de la puerta, ¿no? Ahí está sin voz, arriba de los 60. Pues vamos a salir. Y pues bueno, con el ruido, lo que se mencionaba hace rato del ruido de la moto son ese tipo de decibeles, pero enfrente de la fuente, enfrente, no de lejos. Pero pues aún así, pues, con los carros y el perro, pues ahí está el sonido ambiente. Este es el sonido ambiente. Por encima de los 60. Y si me acerco a mi puerta, pues ahí está. Entonces, a lo mejor este ruido a las 3 de la mañana sí es molesto, ¿no? Pero es por eso que yo sugiero, no sé, por encima de, por lo menos de 70, 75, ¿no? Pero bueno, este ejercicio ahí está.